Jangan lupa like, comment, and subscribe. Halo Car Audio Lovers, kembali lagi bareng saya Teddy JL di channel YouTube Niki Motor. Teman-teman, kita kembali unboxing lagi. Kali ini kita kedatangan speaker brand baru. Sebenarnya testing produk ini sudah dilakukan dari tahun lalu ya. Ini brand speakernya namanya ESB, merek dari Itali. Kira-kira sekitar setahun yang lalu saya main ke Nexindo Audio Nugraha. Saya dikasih dengar speaker merek ESB. Serinya seri atas sih. Harganya kalau nggak salah belasan juta juga speaker two-way-nya. Saya sangat impress banget sama suara speaker tersebut karena waktu itu sudah di-tuning ya dalam bookshelf, box bookshelf sepasang two-way gitu ya. Saya dikasih dengar padahal playernya cuman pakai player biasa banget deh gitu. Mereknya PCA waktu itu. Saya impress banget sama suaranya. Memang terasa open banget karakter speakernya. Mengingatkan saya kepada speaker-speaker zaman dulu ya. Nah, kali ini saya dikirimin sama Nexindo speaker line up dari ESB yang sudah resmi diluncurkan oleh Nexindo Audio Nugraha. Salah satunya adalah seri Tremila ini. Jadi saya pelajarin ke websitenya ESB. ESB ini kebetulan satu grup juga dengan Zapco ya. Zapco yang sudah terkenal dengan power amplifier sama DSP-nya yang top-top banget gitu. Nah, karena Zapco ini belum punya speaker, makanya dikawinkanlah dengan ESB ini. ESB ini menjadi line up speakernya. Saya pelajarin ke websitenya ESB ya, teman-teman juga bisa riset sendiri ya. Kita kasih link websitenya di deskripsi. Jadi speaker ini dia serinya dinamakan dengan 1000 itu untuk entry levelnya, terus ada 2000, ada 3000, habis itu 5000, habis itu 8000. Setelah itu ada yang 10.000, itu yang super high end-nya gitu. Sementara yang masuk sampai Indonesia itu baru sampai seri 8 kalau nggak salah ya, 2, 3, 5 sama 8. Nah teman-teman, kita sekarang hari ini kita mau unboxing salah satu seri dari ESB speaker. Kita mau take a look ya, speakernya kayak gimana sih. Di sini saya ada two-way, ada three-way, ada komponen set ya, antara tweeter sama mid-range gitu. Ada juga three-way yang satu set ya. Ke semua speaker ini sudah dibikin full aktif, teman-teman. Jadi nggak ada pasif crossover sama sekali. Jadi semuanya main pasif ya, teman-teman. Karena mereka juga smart ya, jadi mendesain speaker sudah mengakomodir sama tuntutan zaman. Sekarang semua udah main DSP, semua udah main cutting crossover di DSP. Jadi relatif tidak membutuhkan pasif crossover lagi, sehingga bisa menekan cost, sehingga harga jual speakernya bisa lebih ekonomis gitu. Jadi memang mengandalkan kekuatan driver ya. Nah, di sini yang mau saya highlight ada beberapa hal yang menurut saya menarik dari speaker ini, terutama di seri Tremila ini ya. Dia ada three-way yang full set, yang tweeter sama mid range-nya sudah nempel jadi satu. Terus yang kedua, dia ada coaxial speaker yang bisa dipisah menjadi two-way split gitu. Jadi sangat fleksibel. Anda mau jadikan itu coaxial bisa, tapi mau di split menjadikan itu sebagai two-way juga bisa. Kayak gimana sih? Penasaran? Ayo kita lihat. Nah teman-teman, kita mulai buka satu-satu seri dari Tremila ini ya. Ini yang pertama namanya 3.6 K2 ya. Ini adalah versi two-way-nya. Ini retail price-nya ada di 3.600.000-an ya. Kita lihat dari packaging dulu. Design and Engineering Italia ya. Kita lihat buku manual, spesifikasi teknis dari masing-masing drivernya ada di sini. Anda juga bisa lihat di websitenya ya untuk speknya. Kita langsung lihat drivernya. Kita mulai dari tweeter dulu deh, yang kecil ya. Nah ini penampakannya kayak gini teman-teman. Tweeternya sudah dibekalin dengan cover. Pertama pasti kita tanya, ini bisa masuk ke tempat OEM nggak ya? Ini tweeternya, covernya ini bisa dicopot teman-teman. Ini bisa dicopot. Wah, kalau ini ukuran segini, banyak mobil yang masih bisa masuk ya ke tempat refitting tweeter bawaan mobilnya. Jadi covernya seperti ini, bisa dibuka. Nah, kalau kita mau bikin di pilar, ini dipasang kembali gitu. Kita bisa custom. Kabel yang dibekalin cukup gede ya, ukuran kabelnya. Biasanya ada tweeter yang dibekalin sama kabel yang agak kecil. Ini udah lumayan besar nih kabel yang dibekalin. Nah, di dalam ini masih ada, ini bautnya.
baut untuk Twitter. Ini adalah dudukan untuk kalau mau pasang di dashboard. Angle-nya ya bisa dipasang seperti Twitter pada umumnya. Oke. Kalau kita mau pasang di tempat asli yang menghadap ke atas, biasanya kayak mobil X-Trail, HR-V yang tempat Twitternya ada di ujung dashboard, ini bisa dipakai untuk mounting Twitternya. Mungkin kita mulai lihat dari build quality-nya ya. Kalau menurut saya ini finishing ABS plastiknya ini cukup halus ya, cukup berkelas, halus, nggak kelihatan kasar ya. Bahannya juga soft dome ya. Kalau respon suaranya mungkin kita harus tes dengar dulu karena agak sulit kalau kita menilai dari penampilan. Tapi kalau melihat konusnya cukup besar, lebih dari 1 inci ya. Ini mungkin sekitar 1,5 inci. Terus ditambah lagi ada surround-nya di pinggirnya ini, konusnya. Kelihatannya Twitter ini bisa diajak main agak rendah ya frekuensinya. Jadi agak lebih ke vokalnya bisa lebih keluar dari Twitter ini. Tapi bagus enggaknya responnya tetap harus kita ukur sih gitu. Oke, itu dari Twitter. Sekarang kita lihat mid bass-nya. Mid bass-nya nggak terlalu berat. Ya sedang lah ya, nggak enteng juga. Cuman penampilannya cukup menarik. Ada list warna merah di sekeliling surround-nya. Dashcap biasa ya. Bahannya terbuat dari treated paper cone ya. Jadi ini adalah basicnya adalah kertas nih, kelihatan nih kalau dari belakang nih. Ini bahannya paper, tapi bagian depannya dia treatment supaya kertas itu lebih tahan, durability-nya lebih kuat ya. Jadi nggak gampang getas dan sobek gitu. Karena kan didesain untuk di mobil ya. Jadi kena cuaca, panas, lembab, dia nggak gampang getas gitu. Oke, treated paper cone. Ya, belakangnya sih cukup seksi. Ini bagusnya speaker seperti ini adalah perlindungannya terhadap karat ya. Jadi banyak kejadian magnetnya kalau terbuka di belakang pintu mobil dia akan rentan menjadi karatan gitu. Nah, kalau desainnya seperti ini akan lebih aman ya. Jadi air nggak kena langsung ke magnetnya, tapi kebuang keluar gitu. Ya. Jadi ini menurut saya kelebihannya. Diecast-nya sedang, kuat sekali juga nggak terlalu karena memang retail price-nya memang bukan speaker yang terlalu mahal ya. 3.600.000 untuk two-way ya sedang lah ya. Terminalnya kiri kanan. Ini oke juga sih didesain seperti ini. Jadi kuat sekali, nggak gampang. Kalau dulu yang terminalnya masih pakai besi itu kelamaan tuh gampang patah ya. Ini sih oke. Begini penampilannya. Kita akan ke speaker berikutnya. Kita lihat bedanya apa dengan yang seri coaxial convertible-nya. Ini kita bereskan dulu. Tunggu. Ini di bawah ada apa-apa nggak? Ini, oh ya, ini ring busa. Ring untuk instalasi ya. Udah kosong, nggak ada apa-apa lagi. Oke, kita bereskan dulu. Nah, oke, ini yang kedua namanya tipenya adalah 3.165C 6,5 inch convertible speakers. Maksudnya apa nih convertible speakers? Yuk kita lihat. Oke, jadi ini basically adalah seperti speaker koaksial ya. Cuman gua rada kaget juga, ini speaker koaksialnya compare to two-way-nya, mahalan koaksialnya. Two-way-nya retailnya di 3.600.000, ini retailnya di 4.950.000. Kelebihannya apa ya? Kita lihat. Ini adalah basically adalah two-way speaker yang dijadiin satu. Karena di dalam sini ada crossover pasifnya. Ya. Jadi ini ada output mid bass langsung ke speaker. Terus ada output buat Twitter, which is buat Twitternya langsung masuk ke dalam dan masuk ke Twitter sini, ya. Jadi ini disebut convertible speaker karena Twitter ini kalau kita mau jadiin two-way bisa dilepas, tinggal buka baut yang satu ini. Baut yang satu ini dibuka, Twitternya bisa dibuka, kita jadiin two-way, taruh di atas, pisah dari ininya. Nah, untuk nutupin bolong bekas Twitternya sudah disediakan. Ini sudah disediakan. Nah, gue juga penasaran nih. Ayo kita coba tes yuk. Kita buka speakernya. Twitternya kita buka. Dia pakai kunci bintang ya guys.
Oke, di sini ada baut yang panjang sekali. Ya, tembus sampai ke tweeter. Nah, setelah bautnya dibuka, ini belakangnya bisa kita copot ya. Jadi kita cabut dulu terminal ke tweeternya. Nah, setelah belakangnya kita buka, tweeternya tinggal kita tarik. Dia sudah lepas dari midnya. Tinggal masukin ini, penampilannya jadi begini. Ya, nanti belakang kita tutup lagi dengan baut. Nah, dengan dilepasnya tweeter ini dari housingnya, ini menjadi tweeter universal ya. Ini model tweeternya sepertinya sama, tapi dia punya konus kelihatannya lebih kecil ya. Lebih kecil daripada yang two-way-nya. Jadi buat Anda yang lebih seneng tweeternya, tapi untuk suaranya kita belum tes ya. Jadi belum bisa compare antara yang ini sama yang 3.6 K2-nya, perbandingan suara treble-nya seperti apa. Kelihatannya bahan konusnya ini juga beda ya dengan bahan konus yang ada di 3.6 K2 gitu. Ya, jadi perlu kita review lebih lanjut gitu ya. Untuk biar teman-teman juga bisa tahu perbedaan hasil suaranya, pada akhir video ini kita juga akan bikin comparison suara antara yang seri ini dengan seri 3.6 K2. Jadi kita bedain ya perbandingan suaranya. Beda nggak sih karakter suaranya? Kenapa yang ini bisa lebih mahal? Apakah karena memang materialnya lebih bagus gitu? Kita akan tes nanti. Oke, kita ke next speaker yaitu versi three-way-nya ya. Nah, ini versi three-way-nya teman-teman. Ini serinya 3.6 K3U ya. Terdiri dari 6,5 inch mid bass, mid range-nya sama tweeternya. Yuk kita lihat bentuknya kayak apa. Nah, ini buku manualnya. Anda juga bisa lihat di websitenya. Sekarang ini kita mulai dari mid bass ya. Mid bass-nya kelihatannya sama versi two-way 3.6 K2-nya, persis sama. Di belakang ini juga ada pelindung magnetnya supaya nggak gampang karatan kalau ada kecipratan air di dalam door trim gitu. Oke. Nah, ini yang menarik teman-teman. Three-way-nya ini pertama ukurannya agak mini nih. Ukuran mid range-nya ini 2 inch ya, dengan ukuran tweeter 1 inch. Nah, kelihatannya nih versi tweeternya ini sama dengan versi koaksialnya. Nah, ini dia. Ya. Jadi ini sudah disiapkan dudukannya ya, ringnya dengan covernya. Ini sepertinya dia mengakomodir tuntutan market sekarang nih yang nggak suka blind spot lagi di pilar, sehingga dia bikin three-way-nya ini sekecil mungkin dengan driver ukuran 2 inch ya. Ini kelihatan banget papernya ya. Kelihatannya coated-nya ini nggak seheboh yang di mid bass-nya ya. Coated papernya masih kelihatan banget karakter papernya. Nah, dome tweeternya ini untuk versi three-way-nya, kalau sepengamatan saya ini mirip banget sama yang ada di koaksialnya tweeternya ini ya. Jadi kelihatannya ini satu driver yang sama nih ya. Jadi kebetulan di workshop kita udah ada mobil yang pasang ini, jadi kita akan kasih lihat penampakannya kalau kita bikin di pilar seperti apa sih idenya. Nah, tetap Niki Motor kan sering banget bikin three-way dengan versi off axis. Ini cocok banget untuk dibikin di pilar secara off axis ya. Nanti kita kasih lihat beauty shootnya. Nah, ini versi three-way-nya full aktif juga teman-teman, nggak ada passive crossover ya, nggak ada passive crossover. Ini baut ya, that's all. Nah, ini sepintas close up look di speaker line up Tremila ini. Nah, ini ada dua lagi teman-teman, yaitu tweeter only sama mid range only ya. Jadi si ESB ini menyediakan opsi buat Anda yang cuma pengen beli speaker atas nih. Cuman lucunya gue nggak dapat info bahwa apakah bisa beli mid bass-nya atau enggak gitu. Tapi sepertinya ini memang packagingnya hanya untuk tweeter dan mid range ya. Kalau tadi kan udah dijadiin satu antara tweeter sama mid range-nya. Nah, ini adalah versi terpisahnya. Versi terpisahnya, dan kelihatannya covernya ini nggak bisa dibuka nih teman-teman. Ini fix nih.
Ini bentuknya mengingatkan gue banget sama Twitter Flux ya. Mirip banget, dia punya grillnya juga gitu. Sedangkan untuk mid-range-nya ini ada versi mid-range only gitu ya. Nah, jadi ini sebenarnya fleksibel banget ya dengan model seperti ini, ukuran 2 inch. Kita bisa jadikan full range ya, bisa jadikan mid-range ya, bisa juga jadikan misalnya center speaker atau surround speaker gitu. Ini penampakannya. Drivernya sama persis, face plug-nya dikasih penutup ya. Bedanya dengan yang versi yang sudah langsung tweeter mid-range, ini ada face plug-nya, penutupnya. Kalau yang tadi dia pakai dust cap ya, jadi ada beda sedikit. Kelihatannya ini bisa kita fungsikan sebagai full range nih. Ya, bisa kita fungsikan sebagai full range. Yang tadi dia pakai dust cap ya, karena lebih banyak difungsikan sebagai mid-range gitu. Oke. Nah, ini speaker mini ukuran 2 inch. Kita mau taruh di pilar, bikin secara off axis juga bisa jadiin full range. Jadi ini opsi-opsinya. Oke. Nah, itu dia teman-teman close up look masing-masing driver dari seri Tremila dari ESB. Ini unboxing kali ini kita baru dapat seri Trimila. Sebenarnya di bawahnya Tremila ini masih ada 2 Mila sama satu lagi adalah Cinque Mila, itu versi atasnya. Versi bawahnya ada 2 Mila, tapi di kesempatan kali ini kita unboxing versi Tremila gitu. Nah, itu dia teman-teman, udah kita lihat secara dekat. Jadi buat Anda yang berminat sama speaker ini, silakan langsung japri ke hotline Niki Motor. Kita akan jawab pertanyaannya. Setelah video ini selesai, kita akan kasih dengar sound testnya, hasil suaranya seperti apa. Tentunya kita tes di box speaker yang ada di workshop ya. Jadi tanpa crossover, tanpa ini, Anda bisa dengarkan karakter suaranya seperti apa. Jadi kalau minat langsung aja japri, konsultasi ke Niki Motor. Oke, sampai di sini video review kali ini. Sampai ketemu di video review berikutnya. See you guys. Dah. That the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always. That the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but
brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super